Nchire yemo yokurendeke gusi negekoro kyo mugusi nigo ritukuria rero abagwatani bekyombe kia Mwanyagetinge Heritage Council bakoragwa n'umunyagetumbo bo George Nyakundi bara maigerio yechingencho cyumugusi nabo igoro yobogayani asabaga kanabangina ime iyanyateko ewodi ya Bugusero ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigabu banyora amaigerio ayo bagokeire na kuriira kugenderera kugenderera koyegera eri kurinda ekegusi abwatani bekyombeka Mwanyagetinge Heritage Council bakora no munyagetumbo bo sa George Nyakundi nigo rero bareira maigerio yechingencho cyumugusi nabo igogoro yobogayani asabaga kanabangina ime ya mateko egodi ya Bugusero bunge Kitutu cha South county ya Kisii twa butire nabaga kanabangina bakorwa nseme ya Bugusero ase twagambire amangana yo kugayana na kubwa mono egento gekorwa na traditional dispute resolution okugayana kwegenka twanyorire na eraini nere ya butogete ekero ya butogete tokanyora na kiro muntu chire kobwaye na bono tutaete koleta abantu baito buneke kia Mwanyagetinge Heritage Council tobaretamo eindo mugusi yasikwe ekiagero mugusi no muntu mungaini ukwanekerekyo nigo mugaka otenyo gendi aborira bari bonse bagusukia chimbebe basikorobe rwabamwe abo yonari kumanya abantu baita subungi bwa mangana abantu baitu muri bamenyete chimbago ime yonari kumanyira ranyo kutagetoshirigesa kukiao ayebera chimbago ime to basakurwaroro na ndo tongira sotagete nuri musinyene karagwanchire onyoko bomuntu umu yabune nje bono igongo gwatebyo tongira sotagete agarusirigesa kukiao na ori bara aba bakuno gusukia agara baita bana babakura abanda babaje komenya asinga kigoja kule nari kugani bayigo nari kwanikira umuntu asikoro bako n'uyu mwabo babekene komoto kure amate yao amone kinyiro kigima abagasense yayo mugaka bwegekora muhunguro nigagikeire bikoro by'ekinyomo kitancheire twanyorire ngambaka esokoro yanyoriri omocho koroyo omwana ngaki omwana oyararokwe tari kisokoro kyoka twanyorire nga nonya nabangina koro nkweringana libakara abachokoro babo omocho koro yonyori ngina koro omwana bakabuna intwa bagusitwa sinyirunga naki omwana oyararokwe ono minto mwamugusi ekagori ekegeito denda kinywomo raro omonto okonyoma tarigesa kukeino okonyoma omonto bwegesa kukeino nkobyaroro omwana otabwatia nwani okore kaine mbaka noene erongi tamanya gosiba oranyora okorori esibu magega asegesa kukyo mugusi bono kyaboriwe korenda kisiro isatu cyonsi cyo mugusi omugusi emanyere ningo ngayare naende ngayagukia engencho yayegesa kugetatate iri getayegereiri wetero korenda kisiro isatu kirikiko kikotenegesa kuikero obotenengu omwando n'obogambi igegesi egesa kuokera asire goikatokore omukikegima torende kisire kisatu egati yabo banyora maigeri ayo boigo nigo bairanire mbuya nakuganya abantu bonsi korenda ekegusi ense yeito yagusi yakayagira se chinjira chinyinge nande tali busaigo kera twasomiri gurero nasengenjo twatigete emira yeito chinjira cheito cy'omugusibu na twarenge gokora ebinte binge twachire isiko yamachiko yo mugusibu na alinge kamuranje mwa minto mwa Munyagetinga abamuturigerete kurusiko galia muinyure omugusibu na alinge gokore omugusibu no muntu ulinge bwa masikani twari kubasaba Mwanyagetinge koranje muiranega mogende gotosemono elito nyare konyora ngaki turabe tugwetina no kora abande nari gusaba abana baito komoranje komotagete konyoma etire chinjere chindonge nari moranyora baswati abaya bari moranyare komenya nabwo elio bugima bwene bogendere ana mabundisa ama yatwanyorire ko Mwanyagetinge batorenteire tujiko bundisa chikanisa nawe egebinyoro Kuripoteria Ensoko TV kuroiga matieko ensemo yebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nchendi gongoro kwa Petuel Machin.